Song, song. Naka-on. Naka-on. Song, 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 song. Diyos maray na aga mga tugang, maluhod po ang gabot sa pagpamibigan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang makalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadulungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin nautob ang sa imong kabutan, na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo, asin ngunyan na mamatian mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na Ama. Sa imo kami minahagad ngin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mana mumuotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao.
Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong dinalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Song. Idulot man po niya to ang mga minasunod na mas intention. Mga pasasalamat, dulot kan kamong family, for the gift of life ni Glenn, dulot kan sa inyo sa family. Thanksgiving money na Mr. and Mrs. Marlon Ovis and family, ni Domingo Peña Flora and family, kan Bulawan family, ni Giselle Aceituno and family. Mga special na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For safe travel to Taiwan, dulot ni Jerry Lalaine Quintano asin kan sa iyang pamilya. Special man nakahagadan ni Rosa Tangli, ni Joaquin Lee, ni na Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. For fast and positive outcome from permanent residency application, dulot ni Eve. For fast healing and recovery of Criel Francisco Mediavillo, dulot ni Jen Mediavillo Francisco. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, All Souls, dulot ni Meds. Para sa kalag ni Danilo, dulot kan sa inyo sa family. Para kay Carmen, dulot kan Apun family. Para sa kalag ni Froilan, dulot kan Asupardo Cantara family. Leo, Alfredo, dulot ni Alicia Borromeo. Para kina Ruben, Leticia, ni Lian Rico Obal. All Souls, halik kay Marichu Gomez. Kay Justin Raymond, Nestor, dulot kan sa inyo sa family. Para man kay David Ray Joseph, halik pa man sa sanyo sa family. Remedios, All Souls in Purgatory, dulot ni Maylin Puche and family. Para sa kalag ni Domingo, dulot ni June and Lani Rico. Vitalina and Coleto, dulot kan Palma family. Matindog na po ang gabos. Medyo mag-awit sa kagurangan, kita sa iyang banwaan, inabot maging banal, inipon maging sa Diyos na sa pagkatubos. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Daw na Lunes, espiritu. sa roong komunidad, nag-aarang, asin nagtataong onra kita sa Santo Niño. Siring man ini an enot na aldaw kan sa tuyang misa, triduo, sa pagpamipi para sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay, na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan tanganing kita po gabos, na uyanig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdomon, asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Sabay taman sa tuyang pamibi, an kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang namumutan na obispo na si Bishop Carino, Bishop Nestor Carino. Pudok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang,
na ako'y ako'y pamibi pamibi sa kagurangan tang ng Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asindarhon kita sa buhay na daing kasagpora. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makagamhan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan magrukyaw, asin sa maludok na gawi nin pagpasalamat magugma. Tan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyon sa mong pagtalupo. Asin kun sa inagduman an kamurawayan kan pamayo, duman inaapod man an paglaom kan hawak. Huli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibukan mga apostoles. Mantang si Apolos nasa Corinto, si Pablo naglakbay pa Efeso. Nanumpungon niya duman ang nagkapirang disipulos asin sa iyang hinapot. Inako unindo ang Espiritu Santo kan kamo magtubod. Nagsimbag sinda, day pangani niya mo nadangog kung igwan ni Espiritu Santo. Si Pablo naghapot giraray, kung siring, anong bunyag aninako nindo? Nagsimbag sinda, an bunyag ni Juan. Si Pablo nagsabi, an bunyag ni Juan, bunyagin pagsulsol, alagad sinabi man niya sa mga tao na magtubod sinda sa madatong sunod sa iya, buot sabihon kay Jesus. Pagkalangog kaini, nagpabunyag sinda sa ngaran ni Jesus na kagurangnan, asin kan ibinugtak ni Pablo ang mga kamot sa inda, huminilig sa inda ang Espiritu Santo, itinao ang balaog ni mga dila, dangan nagpuon sinda na magtaram asin maghula. Sinda gabos ma-12 katawo. Si Pablo naglaog sa sinagoga asin hayag na nagtaram asin nagpaliwanag dapit sa kahadian ng Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit kamo sa Diyos mga kahadian sa daga. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Tumindog-lugod ang Diyos asin magkawararak ang mga kaiwad niya, magdurulag ang mga nauungi sa iya. Siring na napaparaan aso, paparaon man sinda, siring kan pagkatunaw kan taro. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Alagad ang mga banal mag-uugma sa atubang nin Diyos, mag-uurugma asin mapapano nin kagaya-gayahan. Mag-awit kamo sa Diyos, awitan ang sa iyang ngaran, kagurangnan ang sa iyang ngaran, mag-ugma sa atubang niya. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Ama nin mga ilo asin para surog nin mga balo, siring kayan ang Diyos sa banal niyang eerokan. Tinatawan nin harong ang mga pinapabayaan, kinakalda ang mga nasa bilangguan. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Matinog na paunggabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Diyos nagdadamog ako sa
Hallelujah. Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong paglupiaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga disipulos nagsabi kay Jesus, iyan ang hayag na pagtaram. Asin dai ka na minagamit nin mga parabola. Ngunyan aram na niya mo, na aram mo ang gabos. Asin dai ka ipuhan na may maghapot pa sa imo. Kaya nagtutubod kami na ikagikan sa Diyos. Si Jesus nagsimbag, inatubod, nakamongon yan, madatong asin duminatong naan oras, na kamo magkakawararak, lambang saro sa iyang padudumanan, asin babayaan nindo ako na daing kaiba. Alagad ako danay na may kaiba, hulita na mauya sa kuya. Ang mga bagay na ini sinabi ko sa indo, tanganing hulis ako, magkaigwa kamonin katuninongan. Sa kinaban, magkakaigwa kamonin kahurasaan. Alagad magsarig kamo, tadinaog ko na ang kinaban. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Arinan mas gusto nindo sarong tawong prangka o sarong tawo na pag nagtaram paligoy-ligoy? Prangka. Inian ipinahiling na kalidad kan sa tuyang kagurangnan, ngunyan sa Ebanghelyo, sa enot na parte, sinabi kan sa iyang mga disipulo sa iya, iyan ang hayag na pagtaram. Sabi ka iyan, plain talk and straightforward words are preferred to convey clarity. Mas maray itong sabi kaan, brutally frank, kaysa paligoy-ligoy na pagtaram. Mas klarado ang naitataram mong, naitatao mong mensahe kung ikahayag na minataram arog kan sa tuyang kagurangnan. Kita daang mga Asians, iyanan sa tuyang kaluyahan. Mahilig kita magpasikot-sikot, mahilig kita magpadangog. Dahil talaga ti straight, so gusto tag itaong mensahe sa iba. Minapasikot-sikot. Minsan tigaagi pa sa joke. Tanganing maitaraman mensahe. Sabi nga ni kayan, talking around the bush. Sige ako paitok-itok. Dahil talaga ti straight. Bako direct to the point. Samantalang ang ibang rasa halimbawa ang mga Amerikano, they are candidly frank. Sabihon talaga sa imo harap-harapan kung ano ang gusto nindang sabihon. They can shout at the top of their voice and argue about something or some issues without taking offense. Kita, para may dikit na diskusyon dahil na nagtinuhan. Ang mga ibang rasa, nagkukururahawan na nagdidiskusyon, pero pagkatapos ka diskusyon, magbarar ka damang giraresinda. Kita kaya bagadakulo na kaso nin road rage. Diskusyon sa nagdiit, ang luwas, iriwal na. Kaya, saro kan enot na challenge kay ining sa tuyang gospel ngunyan, iyo po na sana magkaigwa kitang kusog buot na ako unan katotoohan, asin magkaigwanin kusog, tanganing akseptaron ini, and kadunungan, tanganing dangugon, ang mga tataramon mismo kan sa tong kagurangan. Gusto ko tawan, ultimomente, nindoon ining mga ultimong tataramon. Actually, these are straightforward words na sinabi kan sa tong kagurangan sa iyang mga disipulos. Sa kinaban, magkakaigwa kamo nin kahurasaan. Alagad magsarig kamo, tadinaog kuna ang kinaban. Prangka, harap-harapan, hayag na tinaram niya ini sa iyang mga disipulo sa sintinataram niya sa lambang saro sa satuya. Pero anong klaseng kusog buot ang hagad kay ini sa tuya? Enot, sa konteksto ko niyan, saro kan mga hinahagad sa tuyang labanan, ining inaapod baga niya to na throw away culture.
Itong kultura baga na nagsasabi, sa iyang sadiri sana o sa iyang material na gain ang iniisip, ito sunadangog ko kan nakaaging eleksyon. Dahil bali ngaya, anong labot ko ngaya kung perang taon kita magtios, basta ako ang kunaining paipit ngunyan. Diba? Anong labot ko kung anong mangyari sa paggugobyerno, basta igwa kong naako, ibong-ibong na paipit. Yeah. So tig-isip sa nabagas, so personal gain, day tig-isip so sa diri. Yan. And ining kusog buot na tigahagad sa tuya kan sa tong kagurangan, dapat da ma-expressar ini sa pag-recognisa na ang Diyos iyo ang sa tuyang seguridad. Bako yaon nakukuhaan seguridad sa satuyang mga achievements, sa satuyang mga personal merits. Not to allow ourselves to be driven, kaya ining inaapod niya tong throw away culture, materialistic mindset. Instead, we prioritize unselfish services rather than personal gains. So sa siring sa nakaining paagi, padagos niya itong may sasabuhay, itong mga tataramon man ni San Pablo na nagsasabi, I fought a good fight. I have finished the race and kept the faith. Iman lugin yan maging isperso taman. Sa paglakbay ta sa kinaban, let us always try to fight a good fight and finish the race at the same time, keeping our faith. Amen? Sagaran ka na maaki asin Espiritu Santo. Amen. Consider you, Lord, God of all creation, to the best we have this bread to offer, which are together in human hands and made, it will become our bread of life. We have this wine to offer, bread of the Bible, Lord, in human hands and made. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnanan atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. Kagurangnan, kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo para sa pagmuraway, kan pagsakat sa langit, kan sa imong aki ngunyan. Warasan namimibig kami na huli ka ining urog kabanal na pagpatinarao tauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, kasinan karahayan kan buhay, ibinabalik ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa,
nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit non na bertudes, asinan mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalaan kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. kagurangnan di ka ng gadan banal, burabolin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawag, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban sagkod sa pasyon, nagpuah siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinisagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom, kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis din kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakadakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa na si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma, an sa imong surugoon na si Bishop Nestor, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak. Ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose at sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, kaibahan an sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak,
maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadayan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kaguranglan, ika na nagsabi katulinongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katulinongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katulinongan, asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katulinongan, kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita, kan tanda nin katulinongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman na nagtutugot sa mga yaon sa daga, na makinabang sa mga Diyos no na misteryo, namibibi kami warasan, na ang pagkabuot kan Kristiyanong kaimbudan magdara sa mo duman, kung sa inan sa mong pagkatabo, yaon sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Gibuhan niya to ang responsoryo para sa mga kalag. I know that my Redeemer lives, and at the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior.
This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Together, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations. For every petition we will say, Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your by people. your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them forever. May they rest in peace. Amen. Salamat po sa Inyong Boss. See you tomorrow. Same time, same place. And you may want to attend the funeral mass this morning para kay Bishop Carino. Duman po sa Cathedral, 9 o'clock in the morning. And sabay naman po siya duman sa Laog kang Cathedral. Duman sa right side, Ilulubong. Siya ang ikalimang obispo kan sa tuyang diocese. So, Ariola, Pasis, Sarte, Sora, Carino, and Bailon. Yan. Nasa ikaanom na obispo na po kita kan sa tuyang diocese. Let us pray for his eternal repose. Salamat po. Ang kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Dios na mamumuton asin may herakon anama an aki asin ada Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw. Luway-luway sana. Tapos na po ang misa. Salamat sa Diyos. One day to this silence as gift and it bless God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people who hail you, King, forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. Proclaim your truth and justice, bring to men your peace and love. Thank you po.